kronologis di pardalanan, mulai berangkat hami hari Selasa jam 1 subuh sian Banten, sahat ma di Pulau Sumatera, nunga disambut PBB Sumatera Selatan, Palembang. Diboan hami ma si Gunawan tu rumah sakit, las disi ma dilean tu si Gunawan obat penenang. Alana di pardalanan pasti adong do annon botoonmuna gambar manang video bahwasanya imana agak marontah. Jadi hami Provos, hami na tolu ma Provos sian PBB Provinsi Banten mengambil tindakan tegas asa unang terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Sebelum hudokkon hata nami on, Inang, mangido hami minta maaf 10 jari-jari pa-11 simanjujung. Molo tung pe annon botoonmuna di pudian ni ari adong tindakan nami na so terima di rohamuna. Saonari mangido maaf hami tu keluarga besar Situmorang saluhutna angka damang raja dohot dainang soripada boru ni raja. Jadi mauliate ma di Tuhan, boi sahat tu bagasan on, di bagasan hahipason, mardongan las ni roha. Saluhutna, Inang, atas kerjasama ni tim PBB, Pemuda Batak Bersatu, na adong di Indonesia on. Sian Jawa sahat tu Sumatera, suang songon i sahat tu Sidikalang. Nunga tabege be nangkiningan sian angka tim dongan, DPC Taput, DPC Humbang Hasundutan, suang songon i DPC Dairi. Dairi. Jadi on pe pasahaton nami, Inang, balas ma rohamuna manjalo haroro nami naung pasahathon gellengmuna i ma si Gunawan. Tung pe songon on haroro nami, Inang, ba marboha bahenon ma. Alashon hamu ma rohamuna, Inang, da. Jadi songon i ma, songon i pasahat ma tu nasida mangampu, da pola. Ina ma pasahatonta, mauliate molo songon i do surat tu pasahat hami tu keluarga. Parjolo ma hudok mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon di hamu saluhutna hahipason. Tarlumobi ma tu hamu amang parbanten na mamboan anakkon. Mandok mauliate godang do ahu tu hamu. Manang songon dia anakkon diiring-iring hamu. Ditambai Tuhan ma di hamu bisuk. Ditambai Tuhan di hamu ganjang ni umur. Jala ditambai Tuhan ma dos ni roha di punguanmuna on. Mansai balga situtu rohangku di haroromuna on. Ndang tarbaloshon ahu i angka amang alani hapogosanku sian Tuhanta i ma jalo hamu balosna. Di na laho mulak pe hamu manang marsogot angka amang. Diramoti Tuhan ma hamu, diiring-iring ma hamu di pardalanan. Sehat hamu laho, sehat hamu mandapothon keluargamuna. Ndang tarbaloshon ahu saluhutna i angka amang, godang ni silehonlehonmuna i tu ahu. Diboan hamu anakkon nga hurimpu naung mate. Alai pos do rohangku di Tuhan i, na ramotanna anakkon i, na rohangku di ibana i angka amang. Ditambai Tuhan ma di hamu hahipason, ditambai di hamu angka parbinotoan bisuk na sian Tuhan i, asa marbisuk hamu. Dos ni roha, asa dilehon di hamu dos ni roha. Ndang tarbaloshon ahu i angka amang, ndang tarbaloshon ahu i angka sibahenonmuna i, sian Tuhanta i ma baen jalo hamu balosna da angka amang da. Sehat-sehat ma hamu saluhutna. Tangiangkon hamu anakkon asa tumibu sehat. Asa adong donganku marsisungkun-sungkunan, tibu do ndang marbapa anakkon. Sogot do anakkon ndang marbapa. Ndang hurimpu songon i ro parsahiton tu anakkon, panarihon do tu ahu. Amang, asi rohamuna di ahu, tangiangkon hamu ahu asa tahan ahu mamaring angka gellengku. Mauliate ma di hamu saluhutna. Jadi songon i ma inang, songon na panimpuli sian hami keluarga besar PBB na adong di liat portibi on. Naung pasahat hami be laenami Situmorang tu tonga ni bagas on. Anggiat ma songon pandohan ni angka na matua, hita on naeng padao jonok do angka keluarga PBB saluhutna. Songon pandohan ni angka na matua, napuran tano-tano, rangging ma tong marsiranggoman. Nang pe annon padanta padao-dao, tondinta i tongtong hot marsigomgoman. Emma tutu. Simonang-monang ma. Tajalang ma satu. Oke, satu kali. Sehat ma laengku da? Juah, juah. Jua, jua. Jua, jua. Bilang sama, kasih. Jalani dulu ya, Om ya. Om ya, jalani dulu ya. Punten, punten segala punten ya. Punten segala punten. Nah, cacak ma da, torang. Oke, leku.